bro ndababaye nukuri kubana ndababaye cyane kubona umviriza rero sasa madame wanje ndagukunda subizi nta ukurusha ndabizi ko ari gihe bidubihara ugasanga tuko turatana imitwe ivyo biwaho nazi batakubona mahembe na papa na mama nuko vyagenze kuva kera twabye tubibona natwe byaho tuvuka ari gihe tugira kabisa igihe braza w'umugore wanje afashe ijambo yavuze ati ngo mushikanje turamuguhaye ariko turabizi ko abastare mutamufise umugore umwe yego naje ndamubwira ati icyo kintu uvuze nico kuko la majorité tuba tubibona niko bigenda ariko mushikawe burya namutoye mujana mu bakobwa nk'igihumbi yego yo nimba namutoye mu bakobwa nk'igihumbi bisigura yuko niwe nabonye ko ari special kuruta abandi bose bro bisigura za babogare bari muri Canada wewe bajya tubatora mu Instagram muri Bruno de Map baza babogare bari ngaha mu gisagara baza gasekebwe za akaza ku munyabuterere man ugira abuze umubogare nimba yanyemeye hari ababogare barenze abana bo mu mafaranga akaza gutwara imboho noneho ryari baramubwiye umugoranye ngo bambonye ngo n'igikorwa cy'amabuno manini ngo cingidi nini ngo mu gisagara ca Bujumbura aho nani nijyami urumva umugoranye ariya cyane telefone nguri he apara video ndambwira sava agende muzo ngo wangu waje kumya ngo ari kumwe n'igikorwa cingidi avuga ati mana nyagasani je none je fisabasi no kuri kwimara mama yavyaye jewe nafashe original. Hello boys and girls, inizira kumeze neza kwa kuri ahandi ndabakori juste gala cadre from Morashake Black Machine Black behind the camera mwitu umusaza ndakubwira ko turi mu kibanza ciza hite kuri Just niyo nakubwiye ko muri no minsi tuko turakora ibiganiro vyiza cyane kwa kuri ahandi ndabura ko vyabuze komera ariko bidasigura ko tugiye guheba kwa Meili kwa kundi ahandi ndabura ko vyamaze komera ndabura ko uno musi visa vyamaze kuzana in pomi dasanzwe making sure ko twamaze kugira subscribe akegera ugire ko bamaze gafyonda comment zanyu yabisidu keburarize du inguvu ziradua in pomi dasanzwe ndabura ko twakuzaniye numu influencer numuririmbyi numucineaste numuntu asanzwe yandika n'amafilme ariko nakubwira ko nawe sundi mwe mumenyereye mwite Nduwimana Alvin entertainment yamwise Alvin Smith le frimeur kwa kuri ahandi la vache originale murabona ko ari ku matelefone ariko aganira abafana biwe ndakuramsa la vache. Yes, ndabaramukije cyane abafan bose umuziki ndundi abafan b'ibinyamakuru ndundi abafan bose ubintu biteramisha abantu kameme kugira ngo nibaje mu bintu bibi ndaje ibintu tuba dukora reka koza amazingire ko mukubara musa ibintu tuba dukora tuba dushaka kubasamaza tuba dushaka muronka ama occupation kuko murabizi neza yuko abantu benshi baja mu bintu bibi bivanye n'ingene atama occupation bafise y'ibintu vyiza ugasanga occupation ziwe na marigara mabi boshanya muzirambi ugasanga nyene na mind yiwe cyangwa n'ivyumviro vyiwe bija munuze ya muri ivyo nyene babarimo ariko that's why rero ama TV abari ngana twebwe abartiste tuba turinga kugira ngo dushoboye gukora ko tubishoboye kose kugira ngo mushobore guterama mu bintu vyigisha mushoboye kuba muri ko murasamara mu bintu vy'iterambere sivyo gashise na cyane ko tuba dukeneye banige na cyane tuko dukora ibiganiro bibigisha abantu b'Imana ndabura ko vyamaze komera subira ndakuramusa uriko inyora kaju kameze neza. Yes nakonga muri juice nyene bakita ka milk shake milk check je navyo zimana wowe nunywa ufata niki je nababyumva je ni mungira ivyo mubona jewe sinzi ngo gutora ngo urumva wapi nababwiye je kabisa sindi umusirimu kumenya ngo urumva ngo narango milk check yibi nibi je nababwiye mu cyo mukora byose gusa nimushiremo shokora gusa nkunda shokora ibisigaye byose mu ntemo Queen Pomi dasanzwe Alvin ndizira kumeze neza bro. I'm good bro mvuga sinya contrat man ntegeza kumera neza je mbona ibintu bimeze fresh sana ufite ndashimiye Imana kuravye buterere naho ngeze urabona ko ari itandukaniro rikomeye cyane kandi nkwiye gukuma ahubwo nkwiye kuguma nandikiye amenyo abantu babone yuko nyine imyaka ari yaciye ngi umujinya mwinshi cyane ndakitsa uri muri bandi bavuga ati Imana ni nziza cyane ibaze ko ubuzima ndiko ndaba Just Gahere ndiko ndaba mu ndoto ibaze indoto zanje nibaze ko na costume atanguye kuyambara ari uko abaye muzi mukuru costume nambaye kuri mariage yanje sibe kuyambara no musi ndamara yo mfise urubanza se wow wayambaye kuri mariage iyo wambaye costume ufise byinshi bawibuka iyo wambaye costume wibuka iki iyo nambaye costume mba nibuka igihe braza w'umugore wanje afashe ijambo yavuze ati ngo mushikanje turamuguhaye ariko turabizi ko abastare mutamufise umugore umwe yego naje ndamubwira ati icyo kintu uvuze nico kuko la majorité tuba tubibona niko bigenda ariko mushikawe
burya namutoye mu jana mu bakobwa nk'igihumbi. Yego. Yo nimba namutoye mu bakobwa nk'igihumbi bisigura yuko niyo nabonye ko ari special kuruta abandi bose. Murakoze. Ko kantu karagukozeko karankozeko cyane kubera ufite muri mariage yanje hari abastari benshi kandi turabizi amafamiye menshi azi abastari n'abantu muguru umvuriza ubona umuntu yiyemeza ni nka wewe uzora umuntu yiyemeza gutora umugore bisigura yuko atabandi yarazi ariho benshi ariko nimba yatoyo umwe nuko yabonye ko abarenze bari bose. Niyo mpamvu agiye umuntu ariza kora mariage aba ya decisize mutama ni decision si ibintu bisanzwe byiste si ibintu bisanzwe monshera murabizi ubu impuzu basigaye bagukontrola bakumva yuko amasogisi yawe atakaodere bakakubwira ati kubura kabisa uhindure ariko kera subizi ko wavumbuka kera umenga urivumbuka umenga muri escotise ukaza tugakora ikiganiro ariko urabona nyene ko umva respect nyene bana uri clean c'est très bien ako namye ndi clean nawe wapi kweli je sinzi kubesha wapi kweli waba umenga urimo umenga wavunduruse nimba wagufuze bagakurekura iyo vuze ariko ndabitahura rega ariko umuntu ubu muri SFR jisigaye kubera uvuga ati nta muntu ufisa njejwe nta muntu ufisa agize mugabo ubukame muravuga ati ya je suis no marié hari ibintu ntokora hari imvugo ntokoresha mu byo ndiko ndakora voilà je suis fier de toi frère. Voilà merci sana kwe kandi urabizi kuva ncuri ya mbere umbwira yuko ugira ukiri mariage naratangaye ndakubwira ati courage man. Watagaje ni iki watagaje ni natangaje kubera yuko ni decision ba jeune bake yorohera gufata ari nabandi bayifata kwera ibishobisho cyangwa kwera abandi abona bakana kari kwa mariage nawe gacayikora ugasanga mu minsi mike aradivoshije kwera yuko ntiyabigiye ajanye n'umutima wiyo yabigiye avec sa tête kuri abona influence y'abandi. Courage man. Wana asante New club wana asante sana abonye nigeze ko ndavuga umengo ndi mupapa ninge nambaye ikoti noneho ndabizi ndabira neza umuntu urabizi ariko bagereye kumenya urabwiye ngo abandi ugasanga ngo ni mishuhira ngo ni biki hari abantu bameze uko uzi ko hari abantu bagira mariage kwera kuko abandi kubona generation yiwe kubona generation yiwe iki yakora mu mariage akavuga ati natureka dukore kugira ngo kwemeza abantu ugasanga babigiyemo kubwa influence y'abantu ntibabigiyemo kubera yuko babishaka. Naje rero urizera ko ntari muri abo wapi kwe urazi gituma wowe ibintu byawe byose biba biri loki yaba uri umuntu afite amajyamo menshi nari kuvuga ati wowe ushobora kuba waragize mariage kugira wemeze umuryango kuko uriga ko nigeze kubwira ko imyaka kujanye nawe akubwira ati kabisa arabwire mariage nigeze umbwira ariko kumbe na wowe warubirimo mu kanya gato nacemo na uma invitation. Courage man. Iwana merci sana bro. Urazi umunsi wa megira mariage yego nyibusa umunsi wa mbere ugira mariage wari umerewe gute? Jewe c'était normal parce que ma femme on se connaît ahubwo twari muri mariage tubabwira ati kabisa iki gingi ari nuzenya MC ambye kabisa arabuheze twe twigire mu kabaregera mugore wanje kabisa bafuye gweza twagiye uko nyine mu kabari n'amakoti n'amakanzu tubabwiye abaze abajene haftere muri arena wewe ugize mariage warongoye ke umva jewe je n'umugore wanje urumva turi n'abajama umva twavuze ati ahubwo abavyeyi baheze ningoga bicobokere tera twigire cyangwa wari ucuye Arvin cyangwa wari ucuye non ariko urumva jewe moi c'était génial vraiment je na makode nari fise ngurumva ngo kujugumira wapi ahubwo je n'umugore nyine twadwara amafafi tubwira yo good kabira kabisa yabana kakavinyo umva nkamubwira n'umuzenya nabajya bawe ko yatanga ntuze nkababya mufate igicupa mushire mu muvinyo mu gicupa gisanzwe bibaze ngo n'amazi kumbe twatiko tuyinyera umuvinyo turajya imbere turebe twe yari ambiance vraiment yari ambiance bagenda kumenya Alvin ni no mariage yawe utigeze utwikurura kwe gutatwikuruye natwikuriye ni nka mariage yanjye sinigeze ntumira abantu bamwe natumye abatama gusa kuko navuze ati ibintu turimo arabandi bantu iyo bayibone tuko turabikora bibaza ngo ni imifino turimo rero nta mujene numwe ntumira sinzi ko wayibonye nta bajene bari bahari navuze ati muri mariage yanjye nta kamera izokwinjira nta mu journaliste azokwinjira niko byagenze mariage yanjye yabaye pam abantu bose bagiye ngo ahubwo ni cinema ndiko ndakora na invitation nigeze mpabantu ni Alvin Smith mariage yiwe atigeze asaba sale wakoreye mu rupangu rw'umuntu ni sale su rupangu rw'umuntu ni en fait urumva mwebwe mwa muramenyereye amasare de reception ari ahandi hantu dukora ibintu biri classe ibintu by'abazungu just twe dukora ibintu bya tukwemeze dukora ibintu twe byatujyoheye tuvuga ati noneho tujya twumvita abantu ijana muri mariage yacu imagine muri mariage yacu hari abantu ijana kandi bose barariye baranywa byari bimeze neza cyane bakebeza
twe twashize gukora mariage z'abazungu apana ibintu byo kwemvita quartier yose n'aba ex bose oya. Kandi ni na Alvin yanyemereye ko kuri mariage yagazoza abo umushoferi wa ex banje. Niko nakwemereye mugabo urabizi abantu twubase ariko usanga mu rugo hahi kandi mu rugo hahi bisigura yuko n'imigambi yose mba mfise mu mutwe ikigira. Muri Canada bari bagushavuje. Sha ico gihe kabisa size umugoranye twari twafuye iki mugabo nace nibagira ivya mariage yawe kabisa. Kurazi mu rugo wanje mu rugo iwanje niho wahameze nabi hamace za gutwengera iwawe. Nta sense joie ifise man. Numva byari bigoye tu. Ariko urabize ntazibona zitakomana amahembe. Ujya munsi nyine mu ijoro kabisa twace tubiregulariza none umugore wanje cha turasangira umuvinyo wandiri aninye. Nambya none wo jya kugura umuvinyo cha turagira code aricara ngaho ndicara ngaho ndavuga ati cheers ara notre. Bigo bijya guhindi forme de sound ara notre. Abari ibintu bikomeye cyane. Alvin imyaka 3 igomba ikwire ugize mariage. Birarenze. Abwira kwiyuba. Ko yagize mu kwa gatandatu menga. Dote nagize le 1er juillet, mariage ndagira le 3 juillet. Le 3 juillet en 2021. En 2021? 2021. 21. 21, 22, 23. Yego itatu. Imyaka 3 uri mu rugo, amura distance uvuze iki? Ha? Kubana n'umuntu mutari kumwe. Bivuze iki? Ikintu cyose ni mu mutwe. Nkuko batwigishije bavuga ati ngo hari abantu bavuga ngo jewe ngo singu itabi ngo gyarangwe guheba oya ni wewe ko umutwe wawe umaze kwiforma ukavuga ati jewe iki kintu ndagishoboye kandi ndagiheba nuko nyene ariko ko umaze kwishya mu mutwe ngo abantu bose kwisi ngo itabi rabagora guheba nawe ukiguma ni okode nyene pourtant umuntu wese arafise nyene ikotura mu buzima ukavuga ati jewe noneho ndahagaritse kunywa inzoga ndahagaritse donc ikintu donc nibi bintu rero tuba turimo nivyo nyene uvuga ati jewe mukuzi wanje ndamukunda rero distance c'est quoi? C'est rien. Igikuru n'urukundo man. No gusenyera ku mugozi umwe. Naye bisigaye nibisanzwe mutama. Ari n'ababana ngaha face à face batumvikana ndetse ya distance. Ibintu ushatse ko vyoroha biroroha Gisgael. Ushaka kubigumisha biraguma. Ya. Kuja mu rugo umustar. Abari ibintu vyoroshe. Biravana na wewe rero. Ushaka kuba umustar mu maso y'abantu mugabo mu rugo iwawe utari umustar. Nka jewe ndi umubarbare mu buzima busanzwe kubera ça fait partie de ma vie nivyo bituma je mbaho ariko bisuye ko mu ruza mu rugo rwanje mbameze uko urugo rwanje madu mugabo ndavuga ati umva kuno kandi umugore wanje arabizi kabisa mba nisiriye ariko mwebwe shobora kubereka icyo ndi kubera yuko jewe nabaye mu star kora bijya mwebwe munziko ndabahinduriye bisigaye ko muca mushishwa cyamvuga wa muntu kera niyo byari bigyoshe mugabo urumva face yantegezwa kwigumiza kwa kunyene kuri mwebwe ariko ivyo mu rugo rwanje urumva hari yamba afise izindi shingano batawura Alvin Morasanga ariko aracumba yego nanye cumba kuva ndi mu buterere kandi wambaye iboka fo none uri muhiri wawe ushaka wambara ikoti nivyo bintu je mbambwira abantu bo naje nifate ama snap ndi mu nzu niyambara agapira ngo umva ndi mu rugo iwanje ushaka nambara ikoti nikizo kwirira sha mon frère no munzi wawe gwa amategeko ibaze irika kukira byo kintu cyaje uriko arakarukera batevuga ngo mwe mwasaze Alvin ati nibakubuza kwicumbira ya mbe ahubwo jitwe natubwire jewe ufite wowe ndakomera ko ariko ibintu byawe byose urabi nagiamvuze ngo urabilokaliza ndashaka kuvuga kuri Loki rero ngo ibintu urabilokaliza peut-être je veux dire ko ibintu urakunda kwibikamo ibintu kuko jewe sinarizi kuri en couple wewe wapi kweli yes ni kuko imana je uribuka ko n'umunsi wamye kufise mariage nabivuze naratangaye ahubwo wowe c'était comment ikibazo cya mbere umunsi duhura na Alvin yambajije ngo juste ngo mutwara mu diaspora ya kwandazi nivyo by'abantu bose naje ndimo kuri kumubona yuko mu ibiri tuba dukora duteze gutwara mu diaspora kubera yuko abakobwa bo ngani batubona ko turi seri wabibaza ko turi bijuju kubera ibintu dukora ariko aba diaspora kubera bo n'aba intellectuel baratahura yuko ibintu turimo ari ibintu bitubeshejeho ko arakazi ariko abo ngaha bavuga ati ujya n'umusazi hari abantu babona yuko abatipe bo ngaha na cyane aba influenceurs benshi ba pariya kwa diaspora kubera babona bakeneye amavisa naho ni kubivuga maze imyaka 5 n'umugore wanje dukundana ko ntarava ngaha gusa kimwe cyo navuye mu buterere budibuga sekewe ariko ndacyari mu Burundi bro yaba ari visa ariko nacomose muri ujya mwaka nyene kuko kudeclara umuntu ni 6 mois
ariko nimba nkiri ngaha bisigura yuko ndacyafise ibintu byinshi byo gukora ngaha. Target yanje ntiyari kugenda, target yanje n'umugore wanje kumurekrita. Kuko urumva iyo ufise umugore mwiza Sigael nawe nyafise umugore mwiza ariko ndakubwire. Asante. Wambwiye umugore wawe wakundanye imyaka ingahe? 2.5. Ucura mutamuzo. Urazi ko ari abantu bakundanye n'imyaka 8 n'ubu bataragira mariage. Wowe nimba muri iyo 2.5 mwakundanye naje c'était comme ça. Yego. Ucura mutwara bisigura yuko wavuze ati utumworo twomwegera. Iki cyuki uko nakibona. Kuko écoute uri muri copinage biroshe umuntu kugira muhebane man. Pam mwahebanye. Ukaza ubona umusista yarose ubundi busheri. Ukavuga none twahebanye je una muzi. Ariko bro umuntu muri mariye. Biba bigoye bro. Procedure ndende kugira ngo muvane. Kuko murashwana mukaba muri siriko turaza kubiregulariza aba tugasubirana. Ariko muri copinage umwe ashaka gufata izira yiwe. Rero naje umugore wanje niyo mpamvu nacienda navuze ati kabisa iki cyuki sinoki sishaka kureka imene yirereza uko nyene. Uyishyire mu zumani uri ego. Ntiyave yona. Ego. Pour ça. Alvin. Turi ngaho nyene uriko ratubwira ivyo. Ahubwo wewe umunsi wa mbere. Umunsi wa mbere bari wewe. Wowe nyine urumva wewe wagize mariage mucamuraja mu nzu yanyu shashe. Umwe yavuye iwabo ndavye iwabo. Urumva. Cyageze gute ma? Umunsi wa mbere urumva uravuga yamashikiye muri saro. Ninde umuntu yabaze kwikura mu bwenge avuga ati umaze tuje kuryama. Uko c'était la première fois. Reka rero bwirike. Wewe kwa kundi wose byakara ukabwira none tujya mu cyumba ko tukashaka kumubwira. Bibe ndakwereka babase bashasha nakuze. Uko ndakwereka gizikwe. Ako kanwana kubize. Kera umudemu aje kuramutsa cyo ati ingo ndakwereka babase bashasha turumva. Ndabona turumva. Ya mu wafisa amatakitike menshi kera kugira ngo Fete urumva iyo ari tactique ya mbere, tactique bakongariya umwana nyene wavuga dore batuza kugira gute mu cyumba bazagura kumubwira urumva ngo swate ngo ndafisa abajama ngurumva ngo ari giye yinjira atadodoye ugasanga adusanze ngaha ngo reka tuje mu cyumba komsa yinjira amagire ngo tube yareze nyene ugasanga nyene umuntu nyene ibara amatakitike kugira ngo umukobwa wewe byageze gute kugira ngo muvugane kugira mu cyo kuryama urumva twari twarose sacrament sacrament twa muri katolika ni kintu kiba cisa uriko uravyumva gitangwa n'Imana gusa nimba mbatijwe ni Imana ije kumbatiza amazi no muri mutima nimba sangiye ni Yezu nakira urumva ni wonyine ashoye kunyihereza mu mubiri n'amaraso vyiwe akaza muri jewe ndiko mvuga mu kwemera kwanje nimba ari kuraganyira sacramento byo bitagukomezwa muri mutima mweranda naho nyene nuko nyene umuntu agirane ni Yezaza akaza kadukomeza ni sacramento ry'ikigongo nuko nyene Yezaza kutugira ikigongo biciye ku mpatiri rero kuri isacramento ry'ukwabirana na cyane ni Yezu aza wenyene urumva agafatanya abantu babiri akabagira umwe iyo je naje urumva nta uvuga ngo madame ngo je na madame ngo ninde yatangiye kubwira ubundi ngo tuje mu cyumba kuko Yezu yaramaze kutugira umwe iyo yaje niyo naje ego urakize musore mugabo Kristo ariko nta kibazo ariko gusa urazi gitwara kwajije uko kubera yuko jewe ndabizi je ndabizi biba bigoye cyane ariko nkawe kubera umusirimu biba bigoye ariko hariyo abandi bantu usanga bobo rero uva niho bagihura ugasanga nyene urumva na kitu ntibari bwigire bagihana ugasanga ari kwavuga none kitu se igenda gute ugasanga nyene barabuze uko bavyitwaramo ariko wowe umusirimu cyo compra merci kwini forme de sanzu Alvin ni na Alvin Smith muri kino gihe hariko aravuga amajambo menshi yuko baba bavanye na Nirina kuko Nirina nayo tugaruka ibuju baba bavanye na Nirina ayo makuru yo bari umva none ndakubaza ikintu kimwe kubera iki abantu muha agaciro ibintu bibi gusa ibaze ibaze ujya mwana nkuba guhevye ivyo kujya muri Canada byaraheze mwarabonye ko ntagiye mwarahoze ubu naho mugira mutangura ibindi ngo twarahebanye none basha okay none mushaka iki bashaka kugene muri Canada kandi urazi gitangaje ngano uvuga ngo uje n'ubwo twahebanye ntandi majambo bazoswe kandi kuvuga umengo mission yabo izobiheze twavuga okay ubu rero turaruhuza mugabo raba turi kumwe turikundaniye mu mamutuzarama amajambo noneho ryari baramubwiye umugoranye ngo bambonye ngo n'igikorwa cy'amabuno manini ngo cingidi nini ngo mu gisagara ca Bujumbura aho nani nijyami urumva umugoranye ariya cyane telefone nguri he apart video ndambwira ça va agende muzi ngo wangu waje kumya ngo ari kumwe n'igikorwa cingidi
avuga ati mana nyagasani je none je fisabasi kandi ariko avuze ko ukunda ibisusu Alvin ubarake sanga ari izindi tactique aba ex banje bangirira kugira abantu heranye n'umugore ariko ntibazonshobora tu ko Alvin tukiri hajya nyene hari umuntu yambwiye ati uramumariza Alvin cyaba niri nataba muri Canada ti wari kumudraka jewe wari kumushira mu nzu ya nari kumushira mu nzu ko ndamukunda erega jewe hari kiri abantu batazi jewe umugore wanje sinamutaye kuba ari mu diaspora ni mwiza kubera yuko nagendanye n'ibisabuni byinshi ndavuga none onguye muri give ko isabuni ziratandukanye ariyo kifuranguo na give ngwa muri give noneho ndavuga ati iyi give nako ndayihanga tisabuni mota Nijya n'umustari wa mbere mu burira afite umugore mwiza ubu yarira nashire muri commentaire murakoze biriko biza kuri point bidazaza urazwigira mariage ko abantu bavuga ngo ujya ngo nari serie ngo après moi ngo bizabihetse abantu benshi bagize mariage baramaze ku divorce avuga wa musazi n'ubu baracari muri mariage n'ubu muracyabana nababwiye jewe mwese muzokritika muwebane jewe mugore ko yene jewe umugore wanje tubatemo nafashe original abantu benshi bakora batari no muri entertainment tuguma twumva inkuru mbi shetani tering ugasanga abantu baradivorceje ngo niki kintu ukora kugira ngo ntimuvane n'umukenyezi wawe Vuriza rero sasa icyo kintu cha divorce ni kintu cha byombagije ibintu cha divorce aho biva kuruko umuntu umwe yikunda atiyumvira uwundi ariko mu mwanya wewe imbere yo gukora ikintu uyumvira sike mu partenaire wanje iki kintu kiramugwa neza ukamenya gukora ikintu umwe akunze akunda wahamukirinda gukora ikintu ubabaza uwundi you know mu mwanya uzotahura kuzuyishira mu kibanza cy'umu partenaire wawe cyangwa mu partenaise mu partenaise haleluya neza kubera yuko uzotahura neza yuko Just Gael iki ni agikora nzobabara na giki nagikora zobabara ukaca wirinda kumubabaza hama biramutse bibaye ntazima zitakomana amahembe biramutse bibaye umwe agatayiminga uwundi bikava mu nzira kuko burya ikintu ca sorry cyangwa pardon nicyo kintu kiba kigoye abantu benshi cyane mu mariage bro ugasanga umuntu gusaba umuntu sorry cyangwa kuregularize ibintu mu rugo kiramugoye ku buryo abona umengo ibintu vyoguma bigize ngo yobangaye utahuye kugira kumvikana n'umupartenaire wawe cyangwa umupartenaire birorosha ubuzima biratuma mubonana neza ko muratahurana kombye Imana kabisa na dekonye ndasavye sorry kabisa nibizosubira kuba tudafe no akantu gato kari nta n'umani nta muntu azobaye gusize kwikamba ariko ibi bintu byo kutumvikana bivaho nyene nivyo kuvuga ati jewe yasishobora gusaba sorry si je naco nakoze nivyo bintu bituma nyene urugo rutagarara neza hari abavuga ngo mwana ngo Alvin tufite uburorero bwinshi y'abantu baba bakundanye neza bakiri ngaha ariko umutipe cyangwa umukobwa ashitse hariya za Canada kazubona habaye divorce wowe witeguye kugwana navyo gute konzi niri ndagoma vuga ati je nombuza ariko ubyazoca mpeba wapi urazi ikintu utazi Just nuko abantu nituri bamwe abantu kenshi nous les Africains turakunda kwimvira biciye ku bandi ngo kuri abandi ngo byageze uku ngo nabandi bigenda uku ngo natwe bwe bizogenda uku yo abantu nituri bamwe man est-ce que mariage ya Just Gael niyo mariage yaravashe niyo mariage yakigingi abantu nituri bamwe ibibazo mwe mufise mu nzu yawe ego vyinshi turasanga tuyurije ko bumwe mugari bisiguye ko wowe ngene ubayeho niko naje mbayeho ngo niko nujya bayeho kandi bisiguye ko wowe ibibazo ugiranira n'umugore wawe ngo najewe nije nca tugiranira wowe nimba tuvikana n'umugore wawe nibisigure ko abantu bose bari mariye batokuvikana n'umugore wawe cyane n'umugabo n'umuzenya n'abagabo babo fuko tutabura yuko tuge gusa turatanga ama example nije mwambwira umugore wanje nguva ngo kanaka ngo mugenzi wawe ngo yagira ibi nibi umugore wiwe ngo yajino ngo yamuzanye no acaragira eske mugenzi wanje ni jewe question oya none se wumva ngari vyatinya kugira kutware muri Canada nivyo nyene apana kuvuga ngo nivyo nyene apana kuntwara mani jewe si wavye ndashafise projet nyinshi ngaha bro none ndakubaze wewe nunzi kuva kera Just narimeze uko oya mbayo neza gose reka njyohego n'ubuzima ngasi mbayo neza dore mfite ikiduga mfise telefone y'amaso 3 iyi n'indoto man ibyo sinarabirote man marasazi
ubuzima bwawe ni filime turi kubibona ka filime ndabayeho neza none wayi reka koza maze ninjoye ngaha n'ivyanka nduge n'ivyanka cegende wozo duga muri Canada jewe kwe ntababeshe je nabwiye umugore wanje ati ubuzima ndiko ndabamo deja ndaburyoherewemo kubera n'ubuzima bw'indoto zanje rero burese gato baze mbe mu ndoto abandi atangura gukena zokubwira none we barantwara nkura ahantu ko biraza ariko muri uno mwanya jemeze neza bro biko biza kuyindi poem subona ningereza uwo n'amahere yaraheze ndabica ni mama narasaze asha ha tuzola bica kira sinanyama mic check ubura kama tetwayaga amata vaze n'amazi ubuzima umunsi wa mbere utangura kugura ingendeshwa yawe waguze ingendeshwa imeze gute umunsi wa mbere naguze ingendeshwa mu isite yose naguze ingendeshwa nkiba mu buterere bavuze ngo natiye ngo yatiye umuduga ngo ibiki ngo ndayibuka ijyagahiya ako imbere yawe waguze akajeho kugira amakazi mu mwanya wose bro uri watumiye gukora ikiganiro igere hamba kakuzimana vyatari man naguma maramara vyatari ariko imana man reka ahubwo mvuge mezuku kugira abantu babone telefone en fait urumva man je ntakubesha je narishuwe je sinokubesha uko bro uravye aho umuntu yavuye nahageze wowe uri mu Gasenyi man wowe mwamye mufite iterambere twebwe man n'umugore ugiye kumudiraga ukavuga kuba mu buterere aca kubwira ngo burya rero urazi ndi en couple kandi kare yakubwiye ngo ari single ngo mu ngo twasubiranye mu ijo kandi mukichatinga yakubwira ndi single muro kumva gusa kuva mu buterere sha burya ndi en couple narakubesha kuko arabona eske amajambo banje bo kumva ko soka hari muro ku buterere ariko umbabona ama message heho yashanye mana warishwe ibazo cyura n'abafira uje gutwara umwana wo kumutanga mu irohero mukinanira mwiza fois 100 yujya na drag yabajya na drag ndabica benshi bacata kuvuga ngo yaramuroze kandi umurozi bwarakoze nawe agende uroge bo murafira kandi umurozi budakora nawe uragenda uroge none uzorabisha bana marasaze Nabashe biriko biza kuyindi poem bidasanzwe nuko umukenyezi wawe aba hanze nawe ubanga ako nawe nabindi byagufite atari by'abakenyezi ni navyo ngo manje ko mukanya Nabashe ari katambe nikigwa imbere ko agira mariage mu kuvyara abana ava kugira mariage ufite abana batatu akuvugize mariage nta mwana n'umwe urasubira kuvyara umviriza Pecho bakavuga ati ni udashaka kuvyara mva ndababwira ikintu kimwe iyo Imana yaguhezagije umwana tuza kwishimira yego sivyo je naravyaye kare ubu sinagize mariage ndatera inda ibaze rero nk'ubyo shika simvyara nkaba nifitiye abana hari susi nogira merci kumera rero kuvyara hakikare ni vyiza kuko ari igihe ibintu vyitera ikare man nk'uje kuba mfise abana naho umugore wanje urumva nawe unusanga je ntavyara ntari ndafise abana man ibaze rero ata mwana mfise ama bikatavyanka ko vyara noneho nazarama mu bafumu ba masengesho umva nama mu maserire ndafise umutwaro uko nzavyara ukazobagiye gutanga ibigira cyo n'amashikano pastor noneho agahaguruka akavuga ati noneho dufashe umwanya gusengera umugabo witwa Ruvine mu rugo rwe ariko kitagenda neza ariko jewe moi je dis je m'en fous ubu na pastor kenewe noneho mfise n'umwana afise amaguru nkayo waje nani cyo gupima DNA afise amaguru apize n'aya mazu yanje umva na DNA man nuwanje pe bikomeza kuyindi form idasanzwe biroroshe ivyo biro nk'ivyo niri navyumvise no namubwiye jewe yo écoute kera dufise chance yo gutera rimwe ugacutera inda ubu naho bikaba vyaranse moi ça me dérange pas frère kandi ngo kera ngo vyari byoroshe kuronka abana jewe gwari rumwe kwe il sere fois faux
Une seule fois. ahubwo je ari abakobwa urazi ko je muri bigabi ari abakobwa bari kusoza barambukiye none uwo byase kwa byakavuga ati je nagiye kwa Ravasi niwe asharimo gusa wacha witwa ruvyaza ngo yagize wacha witwa ruvyaza ngo umba ni na Alvin Smith kuvagize mariage yaciyagurisha Alliance. Alliance ya mbere ni ku mutima man ko tuza abagabo benshi bakora ibintu bibi bitandukanye bazambaye sivyo. Alliance ya mbere ni ku mutima niyo mpamvu ubu abazungu ni acyambara na Alliance arakubita ko tatouage cyangwa akambara Alliance ya noire ariko twebwe utambaye dore nawe nyene icuye ukacwitwara kuyogesha bro. Alliance ni ku mutima man entre Alliance zacu twebwe zari ntoya kuko murabizi ko fise mu diaspora Alliance ziteza kuva hanze rero mfise urutoki nimba yarangaburiye ibiki bica biranka kwinjira kari gato noneho ndamubwira ati nawe ntucambare man aci imyaka 3 twarana vyibagiye ariko tuzozambara kuko de toute façon tuzovyimvira bro ntago dushaka kubemeza eske ni makana zambare kugira ndabemeze noneho ko nagize Alliance mwe mumfata uko nyene imbere ko tuja kundirimbo shasha kajambo kamubwira nirina ndazi kiganiro kiraba bon umviriza rero sasa madame wanje ndagukunda subizi nta ukurusha ndabizi ko ari gihe bidubihara ugasanga tuko turatana imitwe ivyo biwaho nazi batakubana mabe na papa na mama nuko vyagenze kuva kera twabye tubibona natwe byaho tuvuka ari gihe tugira kabisa je urabizi umugore wanje yarampinduriye ubuzima man sivyo yego wahongeze je ndironderera ndibeshe je umugabo pa ya mbere tafa yaranzamuye je sininya kubivuga sasa rero je ndakubaha man subizi bisigaye turavugana inbox merci ntaza guhemukiye kutabimubwire gari yanumva ngo hari bitipe byinshi nashaka kumemukira kuko nimba abo batipe benshi beza bose abahevye akaza kumunyaruterere bro nashaka kumemukira ni mama bro isigura za babogare bari muri Canada wewe bajya twatora mu Instagram muri Bruno de Map baza babogare bari ngamu gisagara baza gasekebeza akaza kumunyaruterere man ugira abuze umubogare ico rero ico iki mu bintu bituma je ntagira ubwoba ku mugore wanje man nimba yanyemeye hari ababogare barenze abana bo mu mafaranga akaza gutwara imbobo gutwarwa n'imbobo plito imbobo akayikira none ikabibeje yana nashaka kumemukira man imbobo ikabibeje kuko jewe kabisa ntago yankundiye amafaranga ngo canke ngo body nari nyiri muto nari ndi kurutwe n'imishasi ariko buraba mpagaze neza bro nashaka kumemukira kwera undi muhungu vraiment Lavashe afise indirimbo shasha yitwa Lavashe kore ki Lavashe inspiration yavuye icyambere kwanza indirimbo ya shasha yitwa Lavashe yego abarundi muri abantu ba mbere mu critique yo dusoye indirimbo ngo nta message irimo ngo yigisha ibiki nasoye indirimbo yigisha nta numwe ari karayiraba iri ku ma views make iyo nasoye irishegu mwari kuba muri ko muragira izo ndirimbo zitafite message ya message iri kuri YouTube iri ku ma views make cyane abaho muranyerese ikintu burese gato ndabereke twakurindira wate kuri kwimana bro ndababaye nukuri kwimana ndababaye cyane kubona jesho kuba concentré nkandika indirimbo y'ubuzima imotiva yigisha ariko abantu ntibayiteho man ça fait mal yego kuna abantu cyaka nyine bamo bakomanta dushaka indirimbo zifite message indirimbo zigisha umuntu ukayikora ukabona abantu ntibayitayeho ariko iyo bari ibintu bibi bakavyitaho je ndababaye cyane ijya ndirimbo yanje bro kandi je kubwishavu je bari gihe numva umengo nona gifuta oya ntuyifute nukuri kwimana abantu bazikunda bukebuke nta vya bukebuke man ikintu kibona hakiri kare ariko muhumure tundabereke ndafise izindi sije sibora za kadashi zavuyemo nazajegeza nazafata ingindi none wongera ndabate mu izindi na kadame yavuyemo nukuri kwimana nukuri ça fait mal kubona ikintu ba concentré comme tomate pate mu kigikora hama abantu nibagiye agaciro man ibaze man bakore n'amasanamu ugende kuri YouTube Lavashe Alvin Smith Frimeur murabi no ndirimbo kugira mutwereke yuko kano kababare kugabanuka kabisa gatebe gahere vraiment naravyandise no musi na postize mvuga ati murandesevye kubona jewe nafashe umwanya wanje ndiko ndakora ibintu muhe ni mubi agaciro kandi ari ivyo bintu muvuga yuko mumu wamushaka
nkashira ama miliyoni yanje man ijya ndimo nayikoreye mu Rwanda $300 nangaye mu marundi ariko indimo nakoze kuri 50,000 y'amarundi nkimbira igishegu ikaba yiti kananzanira yandarenze ariko indimo nakoresheje audio umuriyoni urenga presque 2 millions y'amarundi murakoze bikomeza kubereka ikintu ngirankore bangene kumenya indirimbo ukiyandika washaka kuyumviriza asigarana iki asigarana motivation mu buzima yuko ubuzima buhinduka yuko uno musi ushobora kuri ngaha ejo ukaba handi hantu yuko umuntu adakwiye gucika intege yuko Imana ibifitiye umugambi mwiza buri muntu wese bayazanye ku isi ko sinabaza yuko Imana yoba yakuzanye ku isi kavuga ati wewe none ndagushize ku isi ya nuzenya y'abantu ama uzobeho nabi uciririke Imana misi yose bifise umugambi mwiza ku muntu c'est la question y'umwanya gusa niko indirimbo yanjye ivuga nashatse kugaragaza aho navuye naho ngeze uno munsi nabo nasize yuko adakwiye gucika intege yuko uno munsi ushobora kuba uri ngaha ejo ukaba ahandi hantu tu amanije yo mwisite uti mubandanye mupambana nkuko je napambanaga abantu bakibaza ngo ndasara ngo biki ntacyo zovamo mugabo uno munsi nkaba nibeshejeho nkaba mbayeho neza kuruta bajya bose bavuga ko amagambo ariko nawe wararenze Alvin nyine ni Imana yari yateguye ivuga ati wa musazi wewe uzoza none uzokora ibi abantu bose bazotangara abantu bose bazomeruku amaparape ucuhinduka ibaze nk'amafoto yawe usubiye kuyaha uri guza wifotoje je sinegreta mu buzima ko narifise target yanganze erega urazi erega umuntu regreta yuko zikintu udafise impamvu ariko ukoze ikintu uvye ati jewe ndiko ndakora iki kintu ndabizi yuko atari ikintu cyiza ko abantu benshi ataza kutakira neza ariko ariyo ahantu ushaka kandi nahagera abantu bazoyibona kumbe wa mujama yari strategie yiwe jewe niko vyageze man c'est pour ça moi je regrette jamais umwana wanje musa azovuga papa pourquoi tu faisais ça azomubwira ati pourquoi je faisais ça aujourd'hui tu vis comment et si tu connais d'où je viens urazi ibundi urayizi ibijumbuga ugafata ibinombo ugashiramo ibijumbu ugacanira ibinombo bigashuha ugakuramo nuzenya ugacamo ibijumbu ukakubita ukacukura mukayi urabizi wakuze uginyama uri mu giti je igiti narakirondereye wowe ugikuriyemo warasaza yaba nakoze biya kugira shike ngaho wowe ari kuvugira mu giti ko nawe ari gusanga wowe garukiye ari mu butereri bacu nawe nyine tekereza hari uwavuze ati sikosa ryawe kuwavutse mu muryango Kenya ariko nikosa ryawe kuzosiga umuryango wawe mushasha Ukenya none se mani mbwira bro nawe ni kuvyumva Garvin raba telefone fise ubu ngubu ni navuga ndakenye simbura miliyoni 3 denku ubu nyene ego bro 14 Pro Max miliyoni 3 pam murakoze uvuye gusinya kontra bivuze iki gukorana niyo shiramo bivuze iterambere ry'umuntu bivuze cyagiye nuno musi societe kukwizera si ya mbere man fisa amakontra menshi subitiko dumbure n'ambassadeur byinshi tuma dusara basozera Alvin nike kintu cyagikenewe tuzovuga tutavuze kintu cyari gikenewe byinshi cyane ko je tugeze mu mwanya w'ivyo mbambona umengo nofata ubuseri ariko katuvuge bike ubushaka no kurira Alvin mbambona ibishobisho bigufasha cyari gikenewe ikintu cyari gikenewe yuko mbaza ni igiki kibuze kugira ngo umuziki ndundi utere imbere kurusha uracibajije cyishure twebwe abarundi muri rusangi tuje hamwe dusenyere ku mugozi umwe kuko tugiye kuraba mu bindi bihugu barafise ingene bashigikiranira entrebo bashaka kuba bafitanye amabifu umugabo hageze umwanya wo gushigikiranira bakaja hamwe ivyo gwango vyabo bakabiba ariko twebwe abarundi turi abantu beje umwe ateye imbere umurivyi umwe asoye hiti bisigura yuko ari basari bamwe baca bamushavurira kuba yasoye hiti kuba yateye imbere inzigo uvuga kakana akumva gasoye indirimbo imwe ikivuma icyo kintu ifo ko tuci gatwitangura kwitana ngo urundi rudogo
ego uravye indirimbo yitwa Berisima iriko yaba hiti mu Rwanda cyane kuruta mu Burundi wacu ahubwo shima n'abarundi biwacu twaje kwikunda cyane ariko twanje kora ko abanyarwanda bariko barayikunda cyane natwe twatangwa kwikunda kweka itaherewe gukundirwa ngaha abanyarwanda bakaza mu nyuma ibaze kubera iki tuza kwikunda ariko twabonye yuko abandi bantu bo mu kindi gihugu bayikunze ibaze vraiment ende kubera iki dukunda gukunda iby'abandi ivyacu nitubiha agaciro tumenye gukunda ivyacu wow dushikira ivyacu abafana b'abarundi mwese muri rusangi tumenye gushikira umuririmbyi pe porte indirimbo yose azobasohoye tuyishigikiye kuko ni yacu ni umurundi wanyu ni umurundi mugenzi wanyu na uzoza kushigikira undi muntu umunyamahanga ure gushikira uwanyu uno musi tubona ama commentaire ngo nubufu ngo nurukato ariko azubona uyo muntu yakomase mu ndirimbo y'umurundi wabo ngo nurukato ukabona ama commentaire y'indirimbo z'abanyamahanga ngo nice song ngo you never disappoint me disappoint me ukabona mani kundi muntu ariko ku muntu wabo ukabona reka arandika ngo nurukato ngo zimya bro man nafashe umugambi yuko umuntu wese azokomata nabi muri indirimbo yanje zokurondera kabisa zokulokaliza ndagucanire none inkoni ndagucanire bana uzombya ngo umufara wanje bro kuko je manasize ba miliyoni mu ndirimbo kugira ndayikore woka tuvuga ngo nurukato bisigura ariko zokulokaliza none wozo nakwandika ndakubwire mona migute turashobora kuzobonana none ndagufata ndagucanira inkoni ucugira indero mana utahure yuko tube bro tukidumana tugiye kiganiro cyane tugiheze mana je ngana natangwe kuraka umva mana umuntu wese asoka batanabi kandi kundirimbo yaje no kuri kwimara mama yavyaye jewe nafashe original zo gusaba randevu tubonane none wonce fata ndagucanira inkoni ucu utabura mani gwa gaciro ikintu umuntu arakoze yashizemo miliyoni sanza gusuvye kuvula jewe bafise abaji banje turagucanira neza wakoze sana merci beaucoup nabura ko twari kuri Twist kwa kuri ahandi kuri mikoro Twist Tegala Academy for more Shake Black Machine Black Better Camera yari umusaza nabura ati Ravash asante sana nabura ati bye bye chance la vista uraushuru mushuru dasubiyemo bantu mwandika ngo zimya ngo nurukato umenye ko umunsi twahuye ndazogucanira inkoni merci bye kwa kuri ahandi nabura ko barakomera banagushiriki